Dyna ni, lot yn ymuno rwan. Gret. Lle bore da bawb? Croeso. Sorry. Iawn i'r sesiwn cynllunio a dadansoddi cyfryngau cymdeithasol. A mi fydd Lydia a Fion o Working Word yn rhedeg y sesiwn. Ga i jyst atgoffa chi i gadw ar mute, jyst rhag bod syniad y cefndir yn tarfu. Ac bod cwestiynau'n cael eu croesawu neu lle yn y chat neu gwch chi godi'r llaw. Felly diolch yn fawr, Lydia a Fion. Gret, diolch yn fawr iawn. Neis gweld chi gyd. Cwbl o wynebau fi'n nabod fyna, Dani a Heledd a Gwynfor. Gret, neis gweld chi. Diolch am ddod ato ni heddi. Nawr gadewch i fi gael hwn i ddechrau'n iawn. Reit, so mae dyn ni Fion, rheolwr cynnwys a chymuned gyda ni yn Working Word, a fi yn gyfarwyddwr cyfrif. So mae'r ddwy ohonon ni yn gweithio ar ymgyrchoedd dwyieithog am y blatfform i gynnwys Music Cymru, Helo Blod, a darganfod Ceredigion. So ni'n mynd â chi trwy y presentation yma a sôn ynglyn â top tips a pethau basic iawn falle yn rhai llefydd. A fydd na falle gaps bach yn ystod hwn lle fydd na cyfle i holi cwestiwn, lle chi holi unrhyw gwestiynau chi moyn. Be byddwn ni'n neud wedyn ar y diwedd yw, newn ni switcho a neith Fion rhannu sgrin hi a neith Fion dangos pethau practical i chi wedyn fel yn planners ni a rhai enghreifftiau hefyd o analytics a stwff. So ond o'r rhan gofyn cwestiwn, does na ddim unrhyw gwestiwn top i gael. Just gofynnwch unrhyw beth, mae hwn yn lle saff. Yna allwch chi wneud e wrth yn electroneg neu just wrth troi mute off a siarad. Fi actually nawr, achos bod fi'n screen share, fi'n methu gweld unrhyw cwestiynau sy'n dod lan. So fydd yn cadw golwg ar hynna. So os ti eisiau gweud stop, wedyn mae'n iawn. Newn ni fynd ati. So, 500 miliwn o drydariadau, 95 miliwn o luniau ar Instagram, 350 miliwn o luniau ar Facebook, a just un diwrnod yw hwnna yn byd y cyfryngau cymdeithasol. Norton, fi ddim eisiau neud nawr. O'r rhan y cyfryngau cymdeithasol, fi'n gwybod maen nhw'n ar gyfer lot o sport i lot fawr o bobl, ond wrth gwrs i ni moyn fod yn defnyddio nhw ar gyfer ein gwaith ni. A fel offeryn cyfarthrebu strategol, achos mae yn cyrraedd lot fawr o bobl, a mae yna ffyrdd i fod yn smart ynglyn â gwaith i ni'n neud. Mae yna tweaks allwn ni neud i'n postiadau ni, wneud gwahaniaeth mawr ar gyfer cyrhaeddiad, a falle bod just yn add o hashtag. Newn ni mynd trwy hwn nawr, ond mae yna pethau syml iawn allwn ni neud i wneud siŵr bod ni'n cyrraedd yn cynulleidfaoedd ni. So newn ni mynd â chi trwy hwn. Fel o'n i wedi gweud, gofynnwch cwestiwn unrhyw amser chi moyn, a newn ni ymdrechu ateb nhw. Reit, un peth sydd yn syniad da iawn i bawb i wneud yw i wneud archwiliad, i wneud audit o y cyfryngau cymdeithasol sydd gyda chi. Mae Fion eisoes wedi wneud un byr, wel, dwi'n mynd edrych yn fyr, mae'n hir iawn, ond ni'n bras o'r rhan ar gyd o'ch cyfrifon chi. Mae'n neith i rhannu hwnna gyda chi ar y diwedd. So'r syniad yw i chi edrych i weld shwd mae eich cyfrifon chi yn bihafio a pwy fath o ymateb ych chi'n cael. Mae fe'n peth mor dda i wneud gyda unrhyw fath o ymdrech, ond ni'n edrych yn wrthrychol ar beth ych chi'n wneud. A dwi ddim yn byti pwynt o bus am nhw, mae so yn wneud yn anghywir. Fel o'n i'n gweud, mae yna tweaks bach allith pawb wneud, a newch chi sylwi, falle bod chi'n sgwennu lot fawr o postiadau, ond bod chi ddim yn cael dim ymateb o gwbl, a bod chi ddim yn deall e. Ond mae'n siŵr bod e mor syml i just, chymod, add o hashtag, chymod, gofyn cwestiwn, creu rhywbeth i rhywun i ymateb, disgwyl i rhywun i rhannu. Ni trwy hwnna i gyd nawr ynglyn â siwr di tyfu cynulleidfa. Ond os newch chi
wneud hwn ar eich cyfrifon. Yn wedig hefyd, os oes gyda chi cyfrifon, falle bod chi ddim yn defnyddio rhagor. Ond yw werth cael gwared yn nhw, oeddech chi moyn gadael i'r pobl na wybod bod chi yn symud eich cynulleidfa draw i rhywle arall. I ni wedi wneud na yn Doffion pryd ni wedi gweithio ar ymgyrchoedd lle ni wedi penderfynu reit. Ni ddim moyn cadw yr account yn rhagor, ni moyn pawb draw fan hyn. So ni'n gadael i pawb i wybod dewch draw fan hyn a falle rhoi rheswm iddyn nhw dod draw fyna, os oes ydych chi cyllideb, siŵr bod ddim, ond voucher bach neu rhywbeth i annog iddyn nhw dod draw, rheswm iddyn nhw dod draw. O rhan y presentation yma fi'n neud nawr, byddwn ni'n rhannu hwn gyda chi ar y diwedd, so bydd e gyd gyda chi, so o rhan nodiadau sy'n rhaid i chi frantically sgwennu lawr, achos mae yna lot o wybodaeth i ddod. Ond i ni'n wneud hwn gyda, gyd o'r clientau ni'n gweithio gyda, achos ych chi moyn craco bant a wneud y newid, ond mae fe'n rili yn dda i stopo a edrych a meddwl, odw i'n wneud yn dda, edrychwch ar i weld beth mae pobl eraill yn wneud, a chi'n meddwl pan maen nhw'n cael yr holl dilynwyr na, a fi ddim, a mae'n siŵr bod y rheswm yn rili syml ac yn quick fix. So fi'n rili gobeithio allan ni helpu chi gyda hwnna, wneud Ffion rhannu ar y diwedd gyda ni. So hwn yw'r rheswm o'n i'n gweud sy'n angen i chi frantically sgwennu, achos mae'n lot o wybodaeth gyda ni fan hyn. So mae hwn jyst yn rhywbeth basics allwch chi jyst troi ato a bod hwnna wastad gyda chi fel bod chi'n gwybod o rhan faint o nodau i chi'n gallu defnyddio, faint o hashnodau i chi'n gallu defnyddio. O rhan yr hashnodau fan hyn, argymelliad yw hwnna o rhan beth sydd yn gweithio, ond o rhan yr un Instagram mae hwnna yn, nhw ddim gallu chi wneud mwy na 30, ond mae 30 yn lot. So allwch chi weld fyna o'r rhan y grids a'r straeon a'r reels, beth sydd yn bosib. Newn ni fynd mewn i tym bach mwy o manylder ynglyn â postio, ond mae hwnna jyst yn rhywbeth neis chi gallu'r mynd nôl ato i checo. So, o'r rhan llais, mae llais mor bwysig, a fi'n credu bod ni gyd erbyn hyn yn ymwybodol, a fi wedi, chi'n gwybod, dwi'n Gymraeg i ddim yn fabulous, ond beth i ni wedi bod yn sylwi a beth i ni wedi bod yn wneud am rhai blynyddoedd yw bod yn llai ffurfiol. A mae'n anodd i ni fod yn llai ffurfiol, fi'n ffindo fe'n anodd, achos pryd i ni'n cael yn annog i galw pobl yn ti. Gosh, mae'n anodd, achos ni wedi cael yn dysgu i weid chi am blynyddoedd, yn dyn ni. So nes i ffindo hwnna'n anodd, a fi dal yn ambell waith. Ond mae angen newid, falle bod chi'n gwneud hwn yn berffaith yn barod, ond mae angen i chi fod yn ymwybodol o'r tôn i ni moyn bod pobl yn defnyddio. So bod y tôn yn gyfeillgar, bod ni mai helpu, i ni'n dod â pobl gyda ni yn hytrach na gweud wrtho pobl beth i wneud. A os oes angen newid, dim angen newid y pwrpas beth ych chi'n gweud, ond mae'n bwysig iawn bod chi yn rili edrych ar hwn o'r rhan, wrth gwrs mae angen iddo fod yn glir ac yn gywir, heb cam treiglo, ond mae angen bod yn hawdd i ddeall ac yn berthnasol. So dyn ni ddim yn sôn am Cymraeg y Beibl, i ni'n sôn am Cymraeg pob dydd, i ni'n sôn am ti yn hytrach na chi. Mae hwnna'n basics, a falle bydd hwnna yn anodd i pobl i wneud. Fi'n credu siwrna i ni'n cyfarwyddo gyda hwnna. Fi'n credu ddeith y pethau eraill yn haws. Wedyn ni, eto mwy o fod yn bositif ar 4C yn rhan allweddol, cyfeillgar, cynhwysol, cynnes, cyson, a hefyd yn gryno a chywir. So mae yna un esiampl fan hyn gyda ni. So fi'n credu falle bod lot o chi falle wedi gweld hwn o blaen, ond os ydych chi'n edrych ar yr post cyn iddo fe cael i'w addasu, mae'n bach yn bosi, os dim angen bod fel as, chi jyst yn mynd i troi pobl off. A wedyn, os ych chi'n edrych ar yr un wedyn, mae'n mwy o dod â pobl gyda ni. Ond os ydyn ni'n edrych ar
y posts wedyn, beth sydd yn eisiau o y posts hyn. Allai rhywun siarad lan os maen nhw moyn, neu allai jyst ateb y cwestiwn. So mae hashtags yn eisiau. So mae nhw'n bwysig. Newn ni ddod at hwnna mewn ychydig, ond mae nhw'n tu hwnt o bwysig am gymaint o rhesymau i helpu creu cynulleidfa, ond i helpu pobl i annog pobl i ddefnyddio hwnna hefyd. So chi'n edrych ar beth aller hashtag wedi bod fan hyn, a ni'n gwybod o'r rhan yr Euros, chymod, oedd y wal goch, mae'n siŵr oedd hwnna'n hashtag. So amser ych chi'n meddwl am hashtags, mae twtch yn anoddach i ni fi'n credu yn y Gymraeg, achos mae llai ohono ni, so mae yna llai o ddefnydd o'r hashtags. Ond mae'n bwysig iawn bod ni yn chwilo am hashtags a gweld yn gyntaf os yna rhai wedi cael eu creu yn barod, a wedyn ni defnyddio nhw, neu os ych chi'n creu un eich hunain, bod chi'n defnyddio fe gyda arddeliad a bod chi yn cadw mlaen defnyddio fe. Mae'n mor bwysig, mae fe'n rhan mor bwysig o creu cynulleidfa. So, y cynulleidfa. Eto, jyst ffeithiau yw'r hyn, so na i ddim siarad ni trwyddo nhw yn fanwl, ond mae fe'n ddiddorol i weld lle mae'r cynulleidfa, faint o bobl sydd na i oedrannau nhw. Chymod, mae'n bwysig i chi gallu gweld fan hyn lle chi'n gallu ffindio eich cynulleidfa chi. A tyfu cynulleidfa. Nawr, allwch chi fod yn wneud postiadau a bod maen nhw'n bron yn berffaith, ond falle bod yr darn sydd yn mynd i helpu tyfu'ch cynulleidfa chi jyst ddim na. So bod angen calls to action arnoch chi, mae angen defnyddio hashnodau fel bod pobl gallu ffindio chi. Pryd fi'n gweud call to actions, chi'n gweld hon fan hyn, y 40% fan hyn, argymellion gan deulu a ffrindiau. Wel, os bod chi yn gofyn i rhywun i rhannu y post gyda ffrindiau nhw, neu ydych chi'n nabod rhywun bydde'n licio wneud hwn, chi wedi ffindo rhywun arall, chi wedi cael rhywun arall i helpu tyfu'ch cynulleidfa chi. So mae'r call to actions ma a'r hashnodau yn rili bwysig. Argymellion mewn, chymod, hwnna'n un bach syml, ond rhain fi'n credu yw'r rhain newn ni ffocysu arno o rhan yr call to actions ma a'r hashnodau. Felly, hashnodau. Fi'n credu amser oedd Fion wedi wneud yr audit bach ar eich channels chi, fi'n credu ma' yna rhai ddim yn defnyddio hashnodau. A dyw hwnna ddim yn, chymod, does na ddim, ysgysarwch fi, dim pwynt o bys, na dim byd, achos mae dal yn newydd i lot ohono ni. Ond hwn yw'r ffordd effeithiol i gallu helpu cyrraedd cynulleidfa arall, achos i fi, os i fi ar Instagram neu os i fi ar Twitter, na i fynd i chwilo am hashtags. Ar Instagram, fi'n dilyn hashtags. So, os oes rhywun yn gwneud post am nofio yn y môr, sea swimming neu open water swimming, neu sa'n cofio'n iawn beth yw fi'n dilyn hwnna. So, os oes unrhyw un yn gwneud post am hwnna, fi'n gweld nhw. A fi'n gwybod wedyn ni, os i fi wneud post yn cynnwys y hashtags na, mae yna pobl sydd ddim o fi'n hwylo am cynulleidfa yn un personol fi, ond fi'n gwybod bod mae pobl wedyn yn gweld postiadau fi, sydd ddim yn dilyn fi. So, os ych chi'n meddwl y cyrheiddiad ych chi'n gallu'r cael, allwch chi'n mynd lot yn bellach. A mae fe twtch yn anoddach yn y Gymraeg, fel o'n i'n gweud, achos mae yna llai ohono ni, so mae yna llai o bobl yn defnyddio'r hashnodau, ond mae e'n tyfu, a fi'n credu mae angen bod chi'n cael hyder yn eich hashnod. Lle hwnna fod yn catchphrase ni, hyder yn eich hashnod. Ond mae angen i chi greu rhai newydd, gweld beth sydd yn cael ei defnyddio. Chymod, os ych chi'n gweithio ar ymgyrch newydd, oeddech chi moyn creu hashnod newydd, os chi yn defnyddio chi, anogwch pobl i defnyddio fe, wedyn allwch chi yn yr analytics, neu Fion helpu ni gyda hwnna, edrych i weld faint o weithiau mae wedi cael ei defnyddio, a wedyn allwch chi asesu ar y diwedd, chymod, oedd hwnna'n hashnod da, neu oedd e ddim. Chymod, os ych chi'n gwneud ar Instagram fel o'n i'n gweld gynnau, chymod, chi'n gallu defnyddio hyd at 30, a'r amser ni'n gwneud y gwaith Instagram i darganfod Ceredigion, chwn ni'n iwso llwyth o nhw, a ni'n edrych i weld beth sydd yn cael ei ddefnyddio, chymod, a bod yn
see a views, a wedyn ni'n neud rhywun peth yn y Gymraeg, chymod, a mae pobl yn, chymod, waves, mae'n syndod, chymod, so beth ych chi'n, o rhan beth ych chi'n neud, mae'n bwysig bod chi'n yn defnyddio nhw. Mae yna drafodaeth i gael, a falle bod hwnna yn dod lan gyda fi mewn tym bach, ynglyn â treiglio, a odych chi'n rhoi hashnod ar rhywbeth ych chi wedi treiglio. Mae yna un argument i weid i beidio, achos falle wneud llai o pobl ffindo fe, achos ych chi ddim yn mynd i fod yn debygol o chwilo am gair sy'n cael ei dreiglio. Ond hefyd, os oes yna ddigon o bobl yn defnyddio'r hashnod sydd wedi cael ei dreiglio, falle allith hwnna, chymod, dod mewn i ddefnydd. Gobeithio bod hwnna'n gwneud sens. So, falle bod hwn yn amser os ni moyn cael sgwrs, fi'n credu falle bydd fe bach yn anodd os oes pawb yn siarad, os oes rwy'n moyn gofyn cwestiwn ynglyn â hashtag sgwrs. Menter iaith, ni'n meddwl bod e'n bwysig iawn eich bod chi wastod yn defnyddio hwnna. Ni wastod yn defnyddio hashtag Helo Blod ar gyd o postiadau ni'n neud ar gyfer nhw. Y sgwrs sydd o gwmpas treigliadau, chymod, fi'n gwybod bod probably pob un ohonoch chi gyda Cymraeg canwaith well na fi, a falle byddech chi'n teimlo'n gryfach yn byty fe. Ond fi'n credu bod e'n werth trafod a werth meddwl am amser i chi yn dod at gair a chi'n gwybod dyle hwn treiglio. Allwch chi naill wneud y penderfyniad o defnyddio fe, wedi treiglio, wneud search i weld os pobl eraill yn defnyddio fe, neu newid y frawddeg, fel bod ddim rhaid cael treigliad. Os rwy'n yn teimlo'n gryf am hwn. Allwch chi... Sorry, fi'n siarad. Ie, ti'n gwybod, da ni rhaid i gyfadda, dwi ddim yn defnyddio digon o hashtags efo mentrau iaith, ond yr un dwi'n defnyddio mor amal o phosib ydy hashtag Cymraeg. A mae hwnna'n un dwi ddim yn ei dreiglo, ond fel ti'n deud, dwi'n newid y frawddeg fel nad oes angen i dreiglo fo. Ac os dio ddim yn gweithio, na i jyst ychwanegu fo wedyn yn y gwylod. Ond mae hwnna'n un dwi'n ceisio sticio ag ato fo, achos mae o'n hashtag prysur, a hefyd dyna sut mae ein hariannwyr ni yn annog ni defnyddio fo, so mae ffordd i arddangos y gwaith drwy y ffurf yna, ond mae'n sicr yn rhywbeth mae angen ni fel Mentraeth Cymru ddefnyddio mwy ohonyn nhw. Ti'n iawn. Mae'n dda i feddwl, chymod ni goffo wneud na lot yn y Gymraeg yn dyn ni, chymod newid brawddeg rownd fel bod yn ffito yn dy fe. O'r rhan, bydden ni'n licio sy'n rhywun yn creu dogfen gyda, falle bod un o'ch chi wedi, Throwback Thursdays, a gyd ar hashnodau sydd i gael yn y Saesneg, a creu rhai newydd sbon ar gyfer y Gymraeg. Fi'n credu bod hwnna'n darn o waith gret allai rhywun wneud, achos mae defnyddio hashtags fel yna, chymod, ar diwrnodau'r wythnos, ni'n neud nhw yn yr iaith Saesneg, a wedyn ni'n dieddol o falle newid y pwnc yn gyfan gwbl yn y Gymraeg a wneud rhywbeth hollol gwahanol. Chymod, fel ni'n gweithio nawr, a fi'n siŵr bod chi yn hefyd o'r rhan addasiadau ni'n neud nawr yn hytrach na cyfieithiadau, achos i ni moyn rhoi tym bach mwy i'r pobl Cymraeg, achos maen nhw wedi deall yr un Saesneg, a bod e ddim yn direct translation, dyn ni ddim yn fan o wneud hwnna. So fi'n credu falle bydde hwnna yn darn o waith neis i rhywun i wneud, fel bod ymgyrch yn gallu cael diwrnodau'r wythnos. Fi'n gwybod ni wedi wneud y spel nôl yn doffion gyda Darganfod Ceredigion mynyddoedd Mercher. Gath hwnna i ddefnyddio eitha lot, ond, chymod, didn't take off, na dim byd, oedd e ddim yn trendo. Ond, chymod, mae werth meddwl am beth allwn ni wneud yn hytrach na bod ni'n trial copio, chymod, Follow Friday a pethach, beth allwn ni'n wneud sy'n special i'r Gymraeg. A fi'n credu bydde hwnna'n rhywbeth rili neis. A os oes rwy'n yn wneud e, plis rhandwch chi gyda fi. Mae rhywun hefo llaw i lan. Helo, sori. O'n i jyst eisiau gofyn, oes enghraifft gallwn ni edrych arno fe o sefydliad sy'n wir yn dda, fel enghraifft da o defnyddio, jyst ffordd maen nhw'n sgwennu postiau a defnyddio hashtags? Bendant. Wel,
Allwn ni rhannu ar y diwedd un o'n planners ni ar gyfer beth sy'n ni Dydd Music Cymru a Hello Blod. Byddwn ni'n gobeithio meddwl bod hynna'n yn rhai da o rhan. Mae hynna'n rhai sydd yn dilyn tôn y llais tebyg iawn i un chi. Mae Hello Blod wedi mynd hyd yn oed yn bellach tuag at yr anffurfiol a hyd yn oed i'r cheeky. A chymod, mae hwnna wedi bod yn brief ni wedi cael gan y client a hefyd ni bach fel, oh gosh, pwy mor cheeky wyt ti gallu bod? So newn ni ddangos hynna i chi. Allwch chi wedyn gweld shwd i ni'n defnyddio hashtags fyna. Falle hefyd Fiona, allwn ni edrych ar darganfod Ceredigion a'r hashtags ni defnyddio ar Instagram gyda nhw. Ie, mae hwnna'n gred Gwenna. Newn ni'n neud ar y diwedd os mae hwnna'n oce. Diolch. Un cwestiwn arall? Heledd? Hei, shwmai. O'n i jyst eisiau rhannu marn am beth i hashtag a pyd treiglo neu beidio, a byddwn ni'n dadle yn erbyn treiglo achos byddwn ni'n dadle bod yr symbol hashtag yn caniatáu ni beidio treiglo ar ei ola. So, os oes na frawddeg fer, a bod, ti'n modd, mae'n enghraifft y fi o'n i wedi gwneud i dro da sy'n ar Facebook, llwybrau caregog a... Ble yma i e? Addas i teulu fi wedi gweud. Addas i deulu yw e, ond addas i hashtag teulu. Fi'n meddwl hashtag na yn hepgor y treiglo, bod dim angen treiglo. Fi'n cytuno. Fi'n cytuno. Ie. Neis, fi'n licio hwnna. Os rwy'n ymwneud rhoi thumbs up neu thumbs down ar gyfer cytuno. Cool. Da iawn. Good. Fi'n licio hwnna. Okay. Falle newn ni sôn mwy ynglyn â'r hashtags mae'r diwedd pryd ni'n edrych ar esiampls eraill sydd gyda ni. So, tyfu cynulleidfa. Mae rhain yn falle'n swnio'n eitha obvious, ond fi'n credu bod nhw yn werth gweud so bod mae angen enyn diddordeb a cynnwys pethau gweledol. Fi'n dilyn cyfrif a maen nhw, wel y gwir yw, cyfrif cwmni adeiladu yn chwarae. Maen nhw wedi cael cwmni mewn i wneud postiadau ar gyfer nhw. A maen nhw'n bron yn berffaith. Ond sneb yn interacto gyda fe o gwbl. Achos dyn nhw ddim yn gofyn cwestiwn, dyn nhw ddim yn rhoi hashtag, dyn nhw ddim yn cynnig rhywbeth. Maen nhw dreifo fi'n wyllt, achos maen nhw'n bron yn berffaith. Ond dyn nhw just ddim yn gweithio ar pethau fel hyn, wneud pethau gweledol, edrych ar beth sy'n trendo, ydych chi'n gallu jwmpo'r bandwagon rhywun arall, oes yna hashtag sydd yn trendo achos EastEnders neu rhywbeth, a chi'n gallu defnyddio'r hashtag na, cael mwy o bobl i gweld eich post chi. Ymateb hefyd i pethau mae pobl yn gweud, os oes yna busnes newydd yn agor, gwedwch helo wrthyn nhw, allwch chi trafod gyda pobl a mae'n siŵr os byddech chi'n gweud helo wrth rhywun, bydden nhw'n ddilyn mwy o bobl, maen nhw'n dieddol o dilyn chi nôl. Chi lle dal clywed fi'n iawn achos fi newydd gweld. Okay. So, y diwrnodau codi ymwybyddiaeth yma. So, mae hwn yn tym bach o'r Follow Fridays yma, lle mae angen i ni feddwl am stwff yn hunain, yn iaith yn hunain. Ond hefyd, mae dych chi diwrnodau, beth yw fori Fion? Rhywbeth, mae fe'n National Tea Day neu rhywbeth yn tywa? Ie, ydy. So, ond allwch chi wneud search yn rili hawdd i weld beth yw'r diwrnodau yma. A allwch chi, byddech chi'n neud na, chi'n neud stwff yn ddwyieithog, so allwch chi ddefnyddio yr hashtag sydd wedi cael ei creu ar gyfer National Tea Day, ond creu un yn y Gymraeg hefyd, a edrych i weld os rwy'n wedi creu e'n barod. Achos mae jyst wneud pethau sport, falle bod chi'n meddwl, bach o wastro amser, sôn am National Tea Day, ond falle wneud e helpu rhywun i ddod i ddilyn chi ac i dechrau sgwrs gyda chi. Ni'n mynd i defnyddio fe, dyn ni Fion. Mae fe'n plan ni ar gyfer Dydd Music Cymru fi'n credu. Be am ddefnyddio National Tea Day hyrwyddo sesiynau paned y sgwrs sydd gan faw?
a defnyddio'r brand newydd i ddysgwyr sydd gen i, lle bod hwnna'n nhwc bach eitha da. Nice, ie. So mae fe'n neis i, a na lle fi'n credu, mae'r tudalen hyn o'r rhan cynllunio cynnwys. Mae angen amser i gynllunio, a fi ddim yn gwybod shwd i chi'n neud eich gwaith chi ar y cyfryngau cymdeithasol, ond wneud Ffion rhannu ar y diwedd. Ni'n creu cynllun manwl o obviously union beth sydd yn mynd i fod yn y post, ond hefyd y hashtags, yr emojis, a unrhyw lluniau neu gifs. A bod yna colwm gwahanol ar gyfer Facebook, Twitter, Instagram, achos ni'n siarad gyda pobl mewn wahanol ffordd. Na, ni ddim yn siarad gyda pobl mewn wahanol ffordd, ond mae angen wneud rhai yn byrrach, rhai yn hyrach, methu rhoi links, a chi ddim eisiau rhoi links yn Instagram a stwff fel yna. Ond mae hwn yn golygu bod e ddim yn dod fel last minute rhywbeth, chi fel, fi heb wneud post ynglyn â rhywbeth, chi mae'r neilltuwch amser yn eich amserlen waith i greu cynllun. A siwrna mae fe gyda chi yn di a gwyn, fi ddim yn gwybod chi'n danfon neu rhywun arall i cael rhywbeth wedi aprwfo neu rhywbeth, ond siwrna mae gyda chi'n di a gwyn, chi'n gallu gweld, fel y darlun mawr, bigger picture, sorry, a wneud hwnna helpu lot. Mae gwaith ni'n amhosib heb cynllun, so ni'n argymell i chi wneud hwnna. So cynllunio cynnwys, mae hwn falle yn amlwg ond werth nodi, i fod yn glir ac yn gryno, fi'n gwybod mae hwnna'n rhan o'ch llais chi typuni. Ond hwn, yr call to actions yma, maen nhw mor bwysig o'r rhan i chi angen bod yn gofyn i rhywun i wneud rhywbeth, i rhannu gyda'i teulu nhw, neu os ych chi'n wneud polls, yes neu no, chi'n gofyn i nhw wneud rhywbeth, so chi'n gofyn i nhw interacto gyda chi, so chi wedi cael yr engagement na, mae hwnna'n werthfawr iawn. A byddwch yn ddoeth wrth ddefnyddio hashtags a emojis, falle pidwch defnyddio gormod o emojis, ond os newch chi, newn ni ddangos chi un o'n planners darganfod Ceredigion, newch chi weld, ni'n defnyddio tipyn o'n nhw, ni hefyd yn defnyddio nhw i disgrifio llun ambell waith yn dynnu Ffion, fi'n credu bod yn haws os ych chi'n gweithio yn y maes twristiaeth, môr a umbrellas a pethach fel yna, ond maen nhw gallu fod yn ddefnyddiol, a mae pobl yn defnyddio nhw lot, so fi ddim yn meddwl, pidwch yn meddwl bod nhw'n blentynedd i ddefnyddio, maen nhw'n, they have their place. Reit, so syniadau am cynnwys eto diwrnodau ymwybyddiaeth, hashtag sy'n trendo, byddwch yn barod i ymateb i pethach sy'n digwydd. Mae'n siŵr bod bron pob un o'n ni wedi trial i cael Wrexham FC i wneud rhywbeth gyda ni ar ôl i Ryan Reynolds a Foenach dod yn rhan o'r clwb. Ond mae ymateb i pethach sydd yn digwydd, ymateb i comments pobl, a fod yn barod i wneud hwnna yn eich tôn a'ch llais chi. So chi angen fod yn wyliadwrus i weld beth allwch chi ymateb i a wneud yn gloi. Achos wnaethon ni miso mas yna fe rili yn dofio. Oedd pawb yn wneud yr before and after lluniau yna. This is then and this is now. A wnaethon ni trial wneud hwnna ar gyfer Helo Blod, ond wnaethon ni gadw yn bach yn hwyr, achos oedd just proses gyda ni fynd trwyddo rhan cael yr approval bod ni'n cael posto rhywbeth. So mae angen bod gyda chi system bod chi'n gallu'r ymateb at rhywbeth yn gloi. O rhan rhywbeth fel rhywbeth sydd yn trendo, os fi'n siŵr os bydde rhai o chi wedi ymateb i Clwb Wrexham, fi'n siŵr falle bydden nhw wedi rhoi like bach i chi, fi'n siŵr bydde chi wedi gallu gweud rhywbeth cyfeillgar yn croesawu nhw i Gymru, a bydde hwnna'n win-win, fi'n credu. So mae hwn yn just yn argymelliadau i posto cynnwys sawl gwaith y dydd, a wedyn ar y tudalen nesaf byddwn ni'n mynd at pryd yn y dydd, so Facebook unwaith, Instagram unwaith, 3 i 8 gwaith y dydd ar Twitter. A wedyn yr amseroedd, does na ddim amser anghywir, ond, wel,
siwr o fod, 2 gloch y bore, bydde hwnna'n sili, bydde fe. Ond mae werth nodi hwnna hefyd, achos falle bod chi'n meddwl, na i'n neud hwn, mae'n 6 gloch y bore a fydd wedi wneud am y dydd. Pidwch, safwch a postwch pryd chi'n gwybod mae pobl wedi codi, achos geith ei golli yn, chymod, canoedd ar filoedd, miliynau fel wnaethoch chi weld gyda o postiadau. So, gwerthuso, evaluation. So mae hwn wedyn yn ochr arall y pegwn o beth o'n i'n sôn o beth i'n neud yr audit ar y cychwyn. Mae'n rili pwysig bod chi yn asesu gweld siwd nath rhywbeth gweithio, bod chi'n gallu fod yn gwrthrychol a edrych a asesu nath hwnna weithio, neu oedd hwnna'n un hashtag yn ormod, neu oedd yr hashtag na'n sili, neu ddim yn gweithio. So bydd, mae'r analytics ma yn, maen nhw ar gael ar gyd o'r platforms. Lle Ffion dangos hwn i ni nawr, ni bron y cyrraedd y diwedd y darn ffurfiol yma. Ond mae fe'n dda i chi gallu gweld, gobeithio fan hyn, byddwch chi'n gweld pwrpas yn eich ymdrech chi. Chi ddim moyn bod chi'n neud yr holl waith yma, meddwl, gosh, ydy fe werth e, a gobeith yw, os ych chi'n neud y pethau chi'n ni'n sôn amdano, y gobeith yw bod chi'n mynd i cael yr ymgysylltiad na, achos na beth ni moyn. Os nag oes neb yn ymgysylltu, os nag yw'ch dilynwyr chi'n tyfu, falle bod angen edrych nôl ar hwn a gweld, edrych ar y postiadau. Ni'n mynd mewn i tipyn o fanylder yn dyn ni pryd ni'n neud rhai efals yn dyn ni ffydd, pryd ni'n edrych ar pam nath rhywbeth ddim gweithio, a ni'n mynd mewn bach gormod o fanylder, ond ni'n edrych, oedd e hanner awr 4 a oedd y llun o'r Highland Machlid wedi gweithio'n well, pryd oedd e'n hanner awr 3. Mae'n dibynnu pwy mae'r faint o fanylder chi eisiau mynd mewn i, ond i ni yn neud y gwaith hyn i darganfod Ceredigion, achos bod nhw moyn ymgysylltiad. Maen nhw moyn dilynwyr, ultimately, maen nhw moyn pobl dod i Ceredigion. So i chi moyn ymgysylltu gyda cynulleidfa chi. So mae gwerthuso yn tu hwnt o bwysig i gweld beth yw'r reach, yr impressions, a mae gallu fod yn impresif iawn. So, cwestiynau a trafod. Fi'n credu, fel fi wedi gweud, beth yw'r amser nawr? Ni'n gwybod dim amser. O rhan yr cynllunio, ydych chi moyn bod ni'n rhannu un o'n planners gyda chi nawr ar y sgrin, a wedyn allwch chi gael pip, a wedyn falle fydd yna cwestiynau i dod o hwnna? Ie, so na i wneud stop share a hand o droso i ti fi. Na i dechrau hefo Dydd Music Cymru. Hawn i sut mae gyd yn yw'n edrych fel hyn. Na i just mynd trwyddyn nhw gyd, just hwyd pip i chi. Dyddiad, y iaith, y cynnwys, a hwnna sut ni'n creu nhw gyd. A hwn i'n darganfod Ceredigion. Mae hyn bach yn gwahanol, ond mae yna lot o hashnods fel yma. Lids ti dweud, yr Cymraeg a'r Saesneg. Can I mynd nôl i'r dechrau? Ie, mae'n lot yn dweud. Ond mae'n gweithio. Ni'n teimlo. Yeah. So, odych chi yn wneud planners, cynnwys ar gyfer eich gwaith chi'n wneud ar y Cyfryngau Cymdeithasol, neu ydych chi yn sgwennu fe a postio fe? Fel Mentrau Cymru, mi wna i wneud cynllun os oes ganddyn ni ymgyrch benodol. Felly mae yna, falle dim cynllun efo dyddiadau, ond mae yna restrau o gwahanol posts wedi cael ei wneud o flaen llaw ar gyfer ymgyrch Gwlad y Chant sy'n mlaen rwan. A wedyn, rhyw fath o gynllun, mae'r manylder yn dibynnu ar faint o amser sydd gennym ni i gynllunio, dweud y gwir. Ond fel arall, y tu hwnt i ymgyrchoedd yna, nag oes achos bod o'n fwy ymatebol i beth sydd gan y Mentrau Iaith yn dod i fyny. Ond dwi'n gwybod os yna rhywun o fenter eisiau dweud, ydych chi'n gwneud rhywbeth debyg? Rhywun gyda cwestiwn ynglyn â'r planners?
Na, okay. Beth am yr analytics? Byddech chi'n licio gweld lle mae hwnna a gweld yr gwybodaeth sydd ar gael? Newn ni rhannu hwnna Fion, ti'n meddwl? Siwr. Na i dechrau gyda Facebook. Na i mynd ar un cwmni ni. Os ti'n mynd i'r tudalen y hun, a wedyn mynd i'r insight sydd ar y ochr, gall chi wedyn gweld a 28-day summary sydd dangos y page views, page likes, follows, engagement, a wedyn ti hefyd gallu gweld bob postyn a sut maen nhw wedi wneud. Beth arall i'ch gweld? Ti gweld pa amser mae'n gorau i postio os ti'n mynd i page views. A mae'n lot o bethau people ti'n gallu gweld beth i oedran y cynulleidfa, ble maen nhw'n dod. Hi'n ddiddorol i gweld. Mae yn ddifyr, yn dwi? Pa iaith mae Facebook ni mewn? Spaneg, hwnna'n diddorol. Tai. So, o'r rhan y gwaith i chi'n neud ar y cyfryngau cymdeithasol, oeddech chi'n meddwl byddai fe'n ddefnyddiol i chi gallu'r, neu oeddech chi'n neud hwn yn barod, oeddech chi'n meddwl byddai fe o ddefnydd i chi gallu gweld beth sydd yn gweithio, beth sydd ddim, pwy yw'ch cynulleidfa chi? Mae'n defnyddiol. Nes i wneud o fesol chwarter hefo adroddiad chwarterol neu felly. So, oedd o'n ddefnyddiol iawn felly. Nes i gafod larlwythau insights a felly. So, ie. Yeah. Da iawn, da iawn. Mae'n rhywbeth da i wneud nodyn o fel bod chi'n gallu mynd nôl a edrych ar rhywbeth a gweld, chymod, os ych chi wedi wneud y gwerthuso chymod, ar y cychwyn, wedyn i chi'n gallu mynd nôl a chymod, edrych nôl, mae hwn wedi tyfu ers mis Ionawr, chymod, chi'n neud rhywbeth yn dda, so bod yn rhoi bach o hwb i chi, bod chi'n doing something right. Ie, dwi'n meddwl bod o'n beth da bod nhw'n gofyn am yr ystadegau fel rhan o broses adrodd yn ôl rwan, achos doedden nhw ddim cyn lenni, achos mae o'n gorfodi ni fel fentre i edrych ar y data. Be dwi'n ffeindio'n rhyfedd ydy bod nhw ddim yn gofyn am y reach, am y cyrhaeddiad, ond fyswn ni'n annog i chi fentre beth bynnag i edrych ar y data yna, bod nhw ddim yn gofyn am y data, achos mae hwnna yn bwysig iawn hefyd. Ie, bendant, na, mae fe'n i ni, mae'n un o'r pethau pwysica o ran mesur llwyddiant rhywbeth, a chi'n gallu rhoi rheswm i rhywun dros chymod beth chi'n neud. So lle ni nawr, beth yw'n Twitter? Hwn yn Twitter, mae ddau o nhw yn cael pethau sy'n maen nhw'n ddat, maen nhw'n gwahanol. Hwn yn y 28-day summary o i ni, a ti'n gweld yn bob mis. Felly mae'n rili hawdd i just edrych ar a gweld beth yw'r top post, y top mention, ti'n gweld popeth yn rili hawdd. Wedyn os ti'n mynd i tweets, hi'n newid pa mor pryd ti eisiau gweld y data am. Ie, so mae'n syniad da wedyn beth i ni'n neud, i ni'n dieddol o creu evaluation mewn PowerPoint a ni'n rhoi'r ystadegau hyn, chymod, logo fe fel bod ni yn diweddaru fe, chymod, i rhai clients unwaith y mis, unwaith pob 2 fis. A mae'n tu hwnt o ddefnyddiol i logo'r gwybodaeth na. Heb os, mae fe'n helpu jyst i helpu profi pwrpas y gwaith chi'n neud. A helpu chi wneud newidiadau sydd angen cael ei wneud. Beth arall wnaethon ni weid? Dwi'n syniad i ni, newn ni cael look ar tudalen Instagram Darganfod Ceredigion. Ddim yr analytics, just y tudalen, fel ydyn ni gweld yr hashnodau ar Darganfod Ceredigion i ni wneud posts uniaith Saesneg a uniaith Gymraeg. Chymod, mae yna
benderfyniad gyda chi i wneud, chymod os ych chi'n wneud post dwyieithog, neu os ych chi'n wneud post yn Gymraeg yn gyntaf, wedyn posto un tebyg yn y Saesneg. So, o'r rhan rhain. So fel chi'n gweld, mae yna yr ail post i ni'n rhoi yr hashnodau yn. Ie, ni'n rhoi yn comments, mae'n cael yr un impact, ond mae ddim yn cymryd i ffwrdd o'r caption. Felly mae'n sort of bach mwy pwysleisach. Ie, sori, os fi'n gwybod ni'n gwneud sesiwn arall fori gyda mwy manylder y byti Instagram, ond allwn ni just twtio ar hwn nawr. So, mae'r hashtags, mae jyst edrych ar nhw fyna, chymod ambell waith, mae chi'n teimlo bach yn silly yn neud nhw, chymod, nature, views, ond mae nhw yn hashtags mae pobl yn dilyn, so mae e werth edrych i weld beth mae pobl eraill yn defnyddio. Defnyddio nhw. Oes cwestiynau fan hyn ynglyn â Instagram drwy bod ni ma? Byddai'n gres cael cyngor, achos dwi'n ffeindio fan anodd i gael wybodaeth, ar ddarganfod analytics Instagram tu hwnt i'r wythnos. Ie, mae ddim yn gret, na di. Ti'n gallu newid i... Sori, ni'n dangos i analytics ar y desktop version beth sy'n ddim yn defnyddiol iawn. Ond os ti'n cael... Mae'n annoying yn dweud, mae Instagram ar y ffôn yn bennaf yn dweud. Ond os ti'n cael business account, a wedyn ti'n mynd i... Mae'n trio ddangos chi. Y 3 llinell. Mae'n teimlo beth sy'n. Insights. So falle ti'n newid i 30 days. Mae'n ôl i dechrau esbonio to, achos mae beth ti'n dangos ni ddim yn gweld, falle just defnyddio'r esbonio y geiriau ti'n gweld, fel bod pawb os maen nhw moyn mynd i Instagram nhw. So cewch chi Instagram chi a ffindwch y peth mae Fion yn mynd i siarad chi trwyddo. Mynd i'r 3 llinell, top right, insights. A wedyn chi'n mynd ar y top left, mae'n dweud last 7 days. Chi'n newid hwnna last 30 days. A wedyn chi'n cael bach mwy o insight. A ti'n gweld gyd o'r posts. Os ti'n clicio ar content new shared posts, ti wedyn chi'n gweld y reach ar gyfer bob post. Mae bach yn ffidlu a ti'n rhaid i mynd trwy nhw gyd un post ar y tro, ond mae'r reach yna, a wedyn ti'n rhaid i mynd view insights a cymryd off bob un post. Mae'n very fiddly, a mae'n ddim ffordd, ti ddim yn costio chi arian i wneud e, mae'n jyst hwnna di'r Dyna ni wedi bod yn neud, a ni jyst yn wondran os yna ffordd haws. Bydde ti'n meddwl bydde ti, mae rhywbeth mor ffidlu yna. A fi'n credu, odi dim insight yn dangos i ti llun, os odi hwnna achos bod wyt ti'n edrych ar business account? Fi'n edrych yna fe trwy un gwaith yw as un eventer, ond pam dwi'n mynd i'r 3 llinell, dwi'n bod settings, archive, activity, ac ati mae'n fynd lan, so fi'n cymryd bydde fe'r un peth, ond fi'n defnyddio iPad personol, ond just... Os dwi'n golli fe rhywle, dwi'n fod mewn i rhywbeth arall yn gyntaf, neu... Ar un fi, oedd yr bottom insights ar y profile yn y canol fyna. Yn lle 3 lawr. Mae'n Cered ddim yn business account, so i ni falle bod e'n werth bod ni yn newid ei business account. Ie, mae'n werth newid o'i business account. Mae'n rili hawdd i'n neud, ond beth ti'n cael mwy o insights, wel, beth ti'n cael rhywbeth o insight, ti'n gallu cael hwnna o'r un arferol. Beth fi'n credu sy'n dal yn... Rwy'n yn newid fi? Sut ti'n newid e? Mae'n rili hawdd. Ti'n mynd i y 3 llinell. Settings. Fi'n yn gwybod, ond os ni'n newid e i business account, fi'n yn gwybod os ni'n gallu rhannu caneuon Cymraeg, achos fi gyda business account ar un personol fi, a fi'n cael trafferthion
rhannu cerddoriaeth Cymraeg. O, hynny'n ddiddorol. Dwi oedd bell i gael fi wneud. Ni'n cael y problem hwnna ar music. Na? Na, a mae hwnna'n business account. Dwi'n meddwl, efo business account, dwi'n meddwl bod ti fod, mae yna fatha certain set of music ti'n cael defnyddio sydd yn fatha copyrighted a fatha fel e. Ond achos da ni wedi trio efo fatha cyfroedd Cymraeg efo stwff pel-droed a be bynnag, a dyd o'n gweithio mi oedd na beth eraill yn. So mynd i fyny beth ti eisiau, dwi'n meddwl. Bach yn nuisance. So beth, fi'n mynd i fod yn, beth yw'r gwahaniaeth yw, beth yw'r pros a cons o fod yn fusnes yn ytrach na fod yn un personol? Fi'n cymryd yr insight yw'r peth mwyaf, efe? Yr insight yw'r peth fwyaf. At, ie. Achos does na ddim cost element? Na, mae'n free. Diolch i ti. So, sorry, fel ti newid yn drwg ti fi wedi sti, ti'n mynd i'r settings? Settings, a wedyn ti'n mynd i account, a reit ar y gwaelod, mae'n dweud switch to professional account. Dwi'n gweld, ie. A wedyn ti hi dewis y category. Okay. A wedyn, pressure done, a wedyn ti'n gwneud e. Mae mor syml o hwnna. OK, brilliant. Bref i gofyn cynniad gyntaf, wrth gwrs. Cyn newid siriol, felly ni double check yn y siwyd, ond ie, fe hwnna'n gret. Diolch o galon i ti. Gret. A ni'n gweld rhywun yna'n holi ynglyn â stories neu posts, a mae hwn yn bwnc difyr i drafod, achos mae posts yn mynd i fod na am yr hir dymor, a mae stories, mae lot o bobl yn defnyddio nhw, mae angen bod chi'n actif arnyn nhw, ond byddwn ni'n argymell bod chi'n neud y ddau. Os ych chi'n rhoi rhywbeth ar stories, rhowch chi ar eich posts chi hefyd, achos os nag ych chi'n rhoi dim byd yn eich posts chi mwyach, achos bod mwy o bobl yn defnyddio stories. Os mae rhywun yn edrych nôl ar eich cyfrif chi, bydden nhw'n meddwl bod chi ddim yn actif o gwbl. A chi moyn bod pobl yn gallu gweld bod chi'n actif. Beth ti'n weud fi? Ie, a mae'n defnyddio stories, mae'n lot o pethau engaging, ti'n gallu defnyddio fel mae gofyn cwestiynau neu polls, a ni'n teimlo mae pobl yn defnyddio hyn a lot mwy. Na wneud like ar post neu comment. Mae'n jyst yn peth hwyl i nhw'n wneud. Mae'r polls, fi'n hyn o'n sy'n ni'n hunan, achos fi ddim yn licio yn bersonol ar Instagram personol fi ymateb i bron dim, chwn yn neud likes a stwff, ond os oes yna polls lle mae yna llun o, ti'n modd, chi'n licio nofio yn y môr, neu nofio mewn pwll, fydda i na straight away yn clico ar yes, no, a fi'n really synnu bod mae jyst mor hawdd i interacto heb gorfod cymito amser na dim i, chymod, ni ddim yn licio gwastraffu amser i ni, so fi'n credu, os nag ych chi'n neud hwnna, bydd e werth bod chi'n neud hynna. Obviously, allwn ni dangos unrhyw beth a trafod unrhyw beth i chi moyn nawr. A byddech chi'n licio bod ni'n dangos esiampl o'r poll na. Ti'n meddwl byddai ti'n lle dangos hwnna, Fion? Lle byddai hwnna? Os na un ar Darganfod Ceredigion ar y fôn na? Na. Ond falle bod un yn yr planner document? Ie, hwnna beth fi'n trio. Dollwch chi weld esiampl o'r aini, maen nhw rili mor syml, chymod, o rhan coastal walk neu cerdded lan mynydd, chymod, ond mae pobl yn ymateb, so chi wedi cael yr engagement na. Gai ofyn cwestiwn o ran ymarferoldeb hashtags, a falle bod pawb ma'n gwybod yr ateb, o fi jyst eisiau clarifeio rhywbeth. O ran sillafu pethau ar ôl hashtag, a defnyddio capital letters, sdim ots nag os, dyw hynny ddim yn bwysig, bod bynnag ti'n search, mae'r gair yn ymddangos p'un bod yna capitals neu beidio. Ydy. Fi'n yn bersonol, falle bod fi bach yn un ffasiwn, fi'n licio wneud capital ar pob gair, achos mae fe'n haws i ddarllen, ond o'r rhan pobl yn ffindo'r hashtag, does dim angen bod na capitals. Be ti'n ffindo? Ti'n iwso capitals neu ti'n...
O'n i'n gweld enghraifft i chi o Cantref Gwaelod gyda Disgyfo Ceredigion, Darganfod Ceredigion, a capital C a G. Mae'n edrych yn well i'r llygad, achos fel ti'n gweud, mae'n torri'r geiriau lan. Ydy. So, bydden ni'n defnyddio. Ond pan mae'n dod i enwi llefydd a pethau fel hashtag Caerfyrddin, hashtag Dimbych, fi'n gweld y trend yw peidio defnyddio capital ar y dechrau ar enwau llefydd a pethau, so... Dwi'n gwybod os... Ond dwi'n newid hefyd am y llwythion. Ti'n bod, os ti'n dechrau teipo fe, bod ti'n gweld mae'r hashnod wedi cael ei defnyddio lot, os ti'n clico ar hwnna, ti'n sort of dewis i wneud y ffordd, pwy bynnag ffordd i ti'n clico arno. So falle, os ti'n gweld bod hwnna wedi cael ei defnyddio 1,000 times, mae werth bod ti'n neud rhywun peth o beth sydd wedi cael ei defnyddio 1,000 times, ond allai di fynd nôl mewn iddo fe, ado'r capitals. A fi'n lico neud na, achos mae'n just lot yn haws. Dwi ddim, os oes ydy e-dot, obviously ni ddim, mae hwnna'n, ond na, mae hwnna'n digon hawdd i wneud. Mae Bethan di wneud pwynt da yn yr chat efo defnyddio Instagram Business. Os di yn Instagram Business, mae'n efo linkio fo fyny efo tudalen Facebook event lle, dwi'n ffeindio hynny gymaint yn haws mwyn cynllunio a trefnu'r posts ac amserlennu posts, achos mae'n haws wneud o'r un pryd. Dio ddim yn gymaint o ffaff wedyn i fynd i agor Instagram a wneud pethau ar y ffôn, achos dwi'n ffeindio fo'n anodd postio o'r ffôn. So mae hwnna'n un pro dros switcho i Instagram Business. Fel bod nhw fod rheoli fo yn yr un man wedyn. Wrth gwrs. Ti'n gallu gwneud os nag oedd yn busnes yn amlwg, achos o'n i'n gorfod linkio'r ddau ynddo fe, ond y peth yw, ni'n gorfod dilyn canllawiau bod ni ddim yn linkio nhw, achos mae nhw moyn gweld content gwreiddiol yn drach na bod y pethau wedi cael eu copïan drosto. Ond ti'n bod, fel yn gweud, politics yw hwnna, fel ma'n gweud yn y dryd. Dydy linkio nhw ddim yn golygu... ti'n yn gorfod roed yr un o'r un cynnwys. Mae jyst yn golygu bod ti'n gallu rheoli fo'r un man. Ond ti'n gallu postio pethau ar wahân fel y fysa ti. Felly bod fi'n mynd o flan pethau, ond oeddech chi'n defnyddio pethau fel Hootsuite neu rhywbeth i gwneud y content o flan llaw? Fi'n gwybod bod ti wedi dangos daflen yn gwneud cynlluniau ac yn ymal dwi wedi gwneud na, ond wyt ti'n defnyddio meddalwedd arall mwyn cynllunio yn electronig i wneud pethau? Ni'n gwneud dydy'r peth o ran enw content cael. Mae yna pris iddo fe, dim ond lot, ond gallu danos hwnna i chi, am fod ni'n defnyddio. Beth yw, mae tua 10 punt y mis am un cyfrif y fe Fion? Mae'n eitha complicated, ond dwi ddim yn costi ffortiwn, ond mae'n gost. Ond mae fe'n ddefnyddiol iawn i ti yn dwi Fion. Ydy. Ydych chi cael calendar i bob account, felly na i mynd i... A gyda hwn, mae'n bosib i pobl eraill fynd mewn iddo fe hefyd a wneud newidiadau. So mae hwn gallu bod yn ddefnyddiol os oes gyda chi rhyw broses. Dych chi send for approval, wedyn mae gallu mynd i pobl eraill, chi'n cael look arno fe, a mynd mewn a click approve. A mae'n schedules automatically wedyn i Facebook, Twitter, LinkedIn. Mae hwn yn safio ni lot o amser. Ond mae yna cost. Ni'n teimlo bod yn well na Hootsuite, ond hwnna herwydd yr approval process. Ond ti'n gallu defnyddio rhywbeth fel TweetDeck, beth sy'n rhydd, a mae Facebook nawr yn cael scheduling, a mae Twitter yn yr un, os ti jyst mynd tweet. Hwnna dra fanna schedule, a ti'n gallu gwneud mewn yn y platform hynny, felly hwnna ddim yn gosio chi ddim byd. Da ni wedi bod yn cael trafferth fel cysylltu, achos Hootsuite da ni'n defnyddio, da ni'n talu am flwyddyn, ond da ni wedi bod yn cael trafferth fel connectio Instagram ni hwnna.
So, ti'n meddwl bod content cael yn well o ran iwsio Instagram o pethau fel? Achos ar y funud, Ydi. ni'n gorfod wneud bob dim trwy'r app yn syth. Ie, yn ei arfer rhaid wneud un peth efo content cael, ond yn y 6 mis diwetha, maen nhw wedi gallu wneud o nawr. Sydd o'r app, mae hwnna'n sefyll chi lot o'r amser. A fel mae'n pwynt rhaid i mynd ar ffôn ti, anfon popeth y draw, ie. O, gret, diolch. Sori, fi wedi bod yn iwso Twitter yn ddiweddar i schedule a posts, a ni jyst eisiau checo, o'n i'n methu ffind o ffordd o, ar ôl chi'n neud nhw, os unrhyw ffordd o, fel, o'n i'n meddwl ar nôl cyfyd neud mistake, o'n i'n methu mynd i edito fe, neu delete fe? Os, ti yn gallu. Schedule, na'n mynd. Dwi'n angen cofio i. Schedule. Wedyn ar y gweilo mae'n mynd view, a wedyn maen nhw yna. Ond mae yna ffordd arall hefyd, na i just... Cofio sut i'n neud e. O ie, dyna ti'n neud e. Ti'n mynd i tweet eto, a wedyn schedule, a wedyn ar y mae'n dweud fanna, scheduled tweets, a wedyn i gyd yn dod fyny, wedyn ti'n gallu newid nhw. Oce, diolch. Mae'n cymryd hynna off. Mae dyn ni hanner awr arall gyda chi. Ydy pobl moyn cael comfort break, sef paned o de neu munud i bach, a dod nôl a gofyn mwy o gwestiynau? A please, defnyddiwch ni nawr, gofynnwch unrhyw gwestiynau o gwbl, chymod, ni mai helpu. Ni'n meddwl hefyd, chymod, fyddwn ni'n rhannu'r y PowerPoint gyda chi. Ond hefyd, os oes yna gwestiynau chi eisiau meddwl am ar ôl i ni wneud y sesiwn gyda chi, allwch chi e-bosto nhw draw ato ni, fyddwn ni'n hapus i ateb cwestiynau hefyd. Ond ydy, os pobl moyn paned? Thumbs up? Yeah? OK. Fyddai'n nôl mewn 2 funud e. A fydde'n hir sydd chi'n mynd lawr fel la, os ydym eisiau neud allwch chi jyst rhoi nhw drws nesaf i gilydd. Ond mae rhai pobl yn anghofio rhoi gap rhwng yr hashtag a'r y gair nesaf a'r hashtag nesaf. So nhw'n cael ei pigo lan wedyn, ag yno? Na, ond maen nhw'n dal yn neud e. Ond dath mor fi'n gas fyna, achos dylen ni ddim chwerthin, achos os nag ych chi'n gwybod, chi ddim yn gwybod i chi. So, fi'n wrong i wneud na. Os mwy o gwestiynau, nawr yw'r amser i holi, a does na ddim un cwestiwn sili, achos i ni gyd goffod dysgu rhywbeth ar rhywbryd yn dyn ni. Haia, mae dy fi cwestiwn. Mae dyn ni profil personol a tudalen. Ond wedi creu tudalen ar ôl y profil. Ond maen nhw dan defnyddio'r y ddau o'n nhw. Fi'n gobeithio, fi wedi bod yn darllen lan o'n dan fe, fi'n gobeithio trio newid y profil yn tudalen, wedyn cyfuno'r ddau, os gyda chi unrhyw profiad o wneud hynny a unrhyw tips neu cyngor. Na. Wel, fi beth i trio merge'r ddau. Ni wedi cael problemau yn y goffennol o newid enwa. Oedd Hello Blod, ni wedi gwneud profil brand new oherwydd o'n i'n gadael i newid o Cymraeg i busnes i Hello Blod. Felly, mae Facebook gallu bod bach yn temperamental. Ond os mae pobl eraill wedi trio wneud o blaen a mae wedi gweithio, ond, sori, dwi byth di trio. Nes blynyddoedd yn ôl, fi wedi cyfuno, fi wedi troi tudalen o profil i tudalen, ond fi ddim wedi gorfod wneud profil tudalen a wedyn merge o 2 tudalen gwahanol. Mae mwy o dilynwyr ar y profil sydd yn ni na'r tudalen newydd, so ni ofyn colli'r ffrindiau. Ond, ie. Os oes unrhyw tips neu syniad ydyn nhw'n am unrhyw beth, bys o'n help. Ydy werth dweud
gwneud rhywbeth o gystadleuaeth neu rhywbeth i annog bobl i ddilyn y dudalen. Ie, ni wedi gwneud hwnna yn y goffennol, ac oedd hwnna'n gweithio. A just roed fel pinned post ar y top, mae hwnna'n gweithio'n dda, felly os mae rhywun yn mynd i profil chi, bydd nhw'n gallu gweld yr link newydd sydd i ffwrdd. Ie, cos wnaethon ni trafod wneud hwnna'n do, pryd o'n ni'n o'r rhan music yn do. So mae hwnna'n syniad da i pinno rhywbeth ac i weid, dewch draw fan hyn. Fan hyn ni'n mynd i fod o hyn mlaen. Pidwch ystod fan hyn, mae'n boring. Ie, a ni hefo'r, na i ddangos hi, hefo Cymraeg i busnes, o'n i wedi pinno pethau ar y top, oedd cover chi ni wedi newid i'r account newydd hefyd. Felly, ti'n chi gweld, ni wedi newid y cover i @heloblod a'r hun i @heloblod i wneud o'n glir os mae rhywun yn mynd i'r account hyn, wel, oedd e ddim yn bodoli ac yn ei ddefnyddio account gwahanol. Mae hwn nawr yn private, ond hwnna sut o'n i wedi wneud e am tua blwyddyn oedd e fel yna. A wedyn oedd e fel pinned post yn dweud, fan hyn, jyst wneud o'n rili glir bod ni ddim yn defnyddio hyn dim mwy, a hwnna di'r newydd. A os bydde chi'n neud na bod rhywun yn gofyn cwestiwn i chi ar yr account na, cewch chi'r account newydd chi a adreswch y pwynt fyna yn hytrach na os ydych chi'n dechrau sgwrs gyda rhywun ar hen account, ydych chi'n rhoi mixed messages ma, so just defnyddiwch yr un newydd. Okay. Diolch i chi. Oedd na llaw lan. Oes, Bethan. Ie, wnaethon ni cyfuno ddim yn hir iawn ar ôl i fi ddechrau'n Menter Castell Nedd, oedd profil gyda ni a tudalen, a wnaethon ni newid y profil mewn i tudalen a wedyn wneud merge. So mae ffordd o wneud e, so yn gwybod os mae'n e-bost o felly fynd trwy beth wnaethon ni. A o beth fi'n cofio, mae unrhyw un sy'n ffrindiau gyda'r person yn derbyn notification i weid bod nhw wedi trosglwyddo i fod yn tudalen ac i hoffi nhw. So wnaethon ni ddim cadw pob un ffrind fel like, ond nath y mwyafrif dod draw a trosglwyddo i ni. So croeso chi cysylltu os mae'n help y broses. Brilliant, diolch. Ie, mae'r cwestiwn ynglyn â posts dwyieithog neu Cymraeg a Saesneg. Mae'n gyntaf yn dibynnu beth yw'r polisi. A wedyn ni fydd hwnna'n chymod bod chi angen dilyn. Mae'n wneud post yn y ddau iaith yn lot i gymryd mewn. A falle bod hwnna yn falle troi pobl off. Ond mae yna negatives ar gyfer wneud post just yn Saesneg a just yn y Gymraeg. Beth i chi'n wneud ar y foment? Os ydych chi rheol polisi i chi fod i ddilyn neu ydych chi'n rhydd i... Mae'n Mentraeth Cymru, does gennym ni ddim polisi. Arferiad ni ydy ar Twitter, lle mae yna gyfyngiad characters, wneud nhw'n posts ar wahân, oni bai bod o'n fychan iawn ar ei gyfer gilydd. Ond ar y cyfryngau eraill, dwyieithog Cymraeg gyntaf, ond weithiau'n amrywio ambell dro neu roed post uniaith, jyst er mwyn gweld sut mae'r ymateb trio fo. Ond hefyd defnyddio chydig bach eirfa Cymraeg yn y post Saesneg, so geiriau fel y gair Cymraeg neu Cymru neu teulu neu math yno beth, sy'n rhan o'r llais newydd i jyst i gyflwyno ambell air. Ond dwi'n ymwybodol bod rhai o'r mentra, enwedig y rai sydd o dan reolaeth cyngor sir efo polisi dwyieithog yn rhan o systemau nhw. So mae o'n amrywio. Ruth? Ie, sgynnon ni'n polisi, ond da ni'n dilyn canllawydd gan Comisiynydd y Gymraeg ar un adeg i busnesau bach a elusennau, ac o'n i'n meddwl bod yna'n arfer da, sef unai gwneud pethau'n ddwyieithog os ydy'r neges digon cryno, neu postio'n Gymraeg yn unig,
a rhoi'r Saesneg yn y comments fel bod nhw'n gysylltiedig. Cos y peryg a yn sicr beth sy'n digwydd hefo cyngor sir yn yr ardal yma ydy bod nhw yn rhedeg 2 gyfrif ar wahân. Ac wrth gwrs, mae'r cyfrif Saesneg hefo llawer mwy o ddilynwyr, a felly mae o yn gwneud i'r Gymraeg deimlo yn amwys ac yn eilradd, ac da ni yn y busnes o hyrwyddo'r Gymraeg, a felly mae'n hynod bwysig bod ni'n hyderus, dwi'n meddwl, yn arwain efo'r Gymraeg, ac yn osgoi defnyddio Saesneg yn unig os bosib. Yn amlwg, os ydy'r neges yn cael ei dargedu i bobl di-Gymraeg, greit, gwneud rhywbeth yn Saesneg, ond sicrhau bod yna Cymraeg ynddo fo hefyd, fel mae Margaret yn dweud. A chi'n, wrth wneud hwnna, ti'n gweud ti'n wneud comment yn Saesneg, wyt ti'n meddwl bod hwnna'n gweithio'n well na wedyn wneud post uniongyrchol yn y Saesneg ar ôl ni? Dwi'n hwnna'n gweithio'n well i chi? Dwi'n di mesur yn wyddonol os di'n well gobeithio, ond wrth bwysa mesur faint o amser sgynnon ni, mae'n cymryd llawer o amser. Mae'n golygu bod y ddwy neges yn gysylltiedig hefo'r un llun. A mae'n potensial yn does, os rwy'n yn gweld o yn Saesneg yn unig, wedyn y gna nhw edrych ar y Gymraeg hefyd. Yn arbennig os da nhw wedi gweld yr comment Saesneg yn rhyw Twitter ni, wrach bod hwnna wedi dod i fyny oherwydd rhyw hashtag sydd yn yr comment Saesneg, ond mae yn yr llunin, mae yn y thread hefo'r fersiwn Cymraeg gwreiddiol yn dydy. Os di'n comment, ond os di'n post ar ben ei hun, does y ddim cyswllt o gwbl. Heblaw bod chi wedi defnyddio hashtag sydd yn gyffredin i'r ddau. Ond dyna da ni'n neud. Dwi'n meddwl bod o'n iawn, ond dwi'n cofio Comisiynydd y Gymraeg yn awgrymu hyn, a dwi'n dal i synnu bod gymaint o cynghorau sir yn dal i wneud pethau ar wahân, cos maen nhw'n weithiau, dwi'n gweld pobl yn deud, lle mae'r Gymraeg, oherwydd just yn defnyddio neu yn dilyn yr dudalen Saesneg a heb sylweddoli bod yna gyfrif Cymraeg ar wahân ynda. Ie, absolutely. Fi ddim yn fan o'r cyfrif Cymraeg, cyfrif Saesneg. A rhan y post sy'n ni'n neud fi, beth yw'r rheol fel arfer gyda ni? Mae'n dibynnu. Os mae'n post fyr, maen nhw'n dibynnu mynd efo gilydd. Ond os maen nhw'n hir, maen nhw ar wahân. Mae'n dibynnu really ar y post o hynny. A os ni'n cael graffeg Cymraeg a graffeg Saesneg, wedi dibynnu ar wahân. Ie, ni'n trial neu graffegs Cymraeg a Saesneg yn dyn ni. Ie, ond ambell waith yn trial cyfuno nhw hefyd. So, ie, bach o gymysgedd. Ond sa'n credu bod ni'n neud yr comment na. Falle bod fe werth ni'n trial hefyd. Ond, ie. Beth yw hwn? Os yn creu post yn ei gyffredin mewn mwyn. Creu post yn ei ddangos yn y Gymraeg. Ie. Oes. Mwy o gwestiynau am rhywbeth hollol wahanol. Nathach chi sôn o fanna am graffeg. Dwi'n cymryd delweddau, fideos, gifs, be bynnag. Dwi'n cymryd bod yn bwysig i gael hynna efo pob peth, cael rhyw fath o ddelwedd. Ie, mae jyst wneud pobl, os ti'n jyst yn sgrolio a ti jyst yn gweld text, ddim emojis, ddim hashnotes, ti'n rili mynd i stopo, ond os mae yna rhywbeth, mae llun y gallu, ti'n gweld e, ti'n stopio, ti'n darllen y post, ti'n rhoi'r like iddo fe. Mae jyst yn helpu iddo fo stand y mas, really. Fi'n ffindo hefyd, fi'n licio fi'n gwybod bod yn unig gyda twristiaeth, a fi'n credu bod defnyddio'r emoji fel pinpoint. Fi'n credu, defnyddio'r emojis o bysedd yn pwynto a llyged yn edrych. Maen nhw'n neud fi stopo a pryd fi yn sgrolo, achos maen nhw'n gweithio. So mae'n syndod yn dweud, dyw emojis ddim yn blentynedd, maen nhw'n gweithio. Dwi wedi bod yn defnyddio lot o rai saith i gyfeirio at link neu clic yn bynnag yn ddiweddar. A dwi rwan yn sylwi fwy arnyn nhw pan fi'n sgrolio hyn yn bersonol, bod hynna'n diolch.
helpu. Ie, maen nhw'n gweithio'n really neis, yn dyn nhw. Fi'n bendant yn stopo edrych ar y llyged, a hefyd os ych chi ddim eisiau ffodani goffo sgwennu yn rhywbeth, allwch chi jyst rhoi'r llyged a pwynto yn allwch chi. Fi, ti wedi gweld y cwestiwn hyn, ydy yn bosib rhoi alt text i luniau ar bob platform? Mae'n siŵr os mae bob platform. Dwi'n meddwl bod... Definitely ar Instagram. Dwi'n siŵr bod ar Twitter. Dwi'n ar Facebook. Mae rhaid i bod. Na i just check ar Facebook. Dwi'n siŵr bod ar y ddau arall. Dwi'n trio gweld os dwi'n gallu gwneud y... Ie, reswm fi'n gofyn yw i feddwl am chymod gyda pobl anabl a pobl sy'n amerigolwg sy'n rhan fawr o'r gynulleidfa. Mae rhai sefydliadau yn postio graffeg gyda'r holl fanylion a dim rili'n rhoi lot o text. Felly os yw rhywun yn amerigolwg neu sy'n ddall yn cael y post yna, dyn nhw'n cael unrhyw wybodaeth o gwbl. So mae jyst yn rhywbeth fi'n meddwl mae'n bwysig i bobl feddwl amdano fe. Ydy. Ti'n gallu gwneud e ar bob un. Facebook, Twitter a Instagram. Okay. Wel, bydd rhaid i ni bach o ymchwil. Cos mae rai o'n nhw yn mwy anodd i ffind y mas sut ti'n neud e na'r gweddill. O, ti eisiau bydd anos i chi? Yeah, please. Yeah, great. Okay. Na i dechrau hefo. O ti jyst roed hun i fewn. A wedyn add description. A wedyn alt. A dyna hwnna ti'n gwneud ar Twitter. Okay. Neu second syml. Nice. O, mae rhywbeth. Edit. A wedyn text. A dyna ti'n gwneud e fanna. A wedyn ar Instagram. O ie, wrth gwrs ar y ffôn. Plus. Ie, a wedyn pan ti'n mynd i tudalen hyn, pan ti'n barod i postio, sef ble ti'n rhoi y caption, ar y gwaelod, mae'n dweud advanced settings, a wedyn mae'n dweud write alt text ar y gwaelod eto. A wedyn ti'n gallu rhoi dy mewn. O, gret, diolch. Mae Heledd di gofyn esboniad beth yw alt text. Os mae pobl ddim gallu gweld y text, mae hwnna beth, mae'n y graffig, mae fel i pobl sy'n gallu gweld yn dda, mae'n gallu darllen hwnna, dwi'n meddwl. Ie, os ych chi yn amerigolwg, chi'n dall, chi'n defnyddio software arbennig sy'n defnyddio llais i ddisgrifio beth sydd ar y sgrin. So, os oes llun, mae fe jyst yn gweud image neu rhywbeth. Ond os chi'n rhoi alt text, mae fe'n dweud beth bynnag chi wedi dweud am y llun. So, gallech chi teipio disgrifiad o'r llun fel, golygfa o'r môr gyda'r hair yn gwneud neu rhywbeth. A fel ti'n gweud ynglyn â graffeg, bod chi'n rhoi dy geiriau mewn fyna, mae hwnna'n gret. Ie. Gwenna, wyt ti'n gwybod os ydy yr softwares ma'n gallu deall testyn Cymraeg hefyd, neu ydyn nhw dim ond yn deall testyn Saesneg? Wel, dwi'n siŵr, actually. Sa'n siŵr iawn os oes un. Ond mi'n credu mae pethau yn dechrau dod trwodd yn dos y nawr. Mae mwy o bethau Cymraeg yn dod trwodd. Mae hwnna'n rhywbeth mae'n rhaid fi ffind o mas. Ie, na ni edrych mewn i hwnna hefyd, a bwyd o'n ôl. Hwnna'n ddifyr. Da iawn, diolch am codi hwnna. Dwi'n mynd ymwybodol hefyd bod hwnna'n opsiwn pan ydych chi'n llwytho pethau i wefan i roed yr alt text i fewn. A mae hwnna math o beth dwi'n anghofio roed i fewn, achos dwi'n anghofio pwysigrwydd o a deud gwir. So diolch yn fawr Gwennan am atgoffa ni am hwnna. Ie, mae fe'n handi hefyd os oes
bod eich wifi chi ddim yn gweithio'n dda, a bod y lluniau ddim yn lowdo lan, mae fe yn dangos i chi beth dyle fod na wedyn, sy'n help. Achos fi'n gwybod mae broadband fi ddim y gorau. Da. Beth arall? Oedd yna rhywbeth arall o... fi ddim yn goffi, ond ti moyn rhannu yr audit bach nes di o cyfrifon Mentrau Iaith, falle? Hwna'n falle'n ddifyr i ni weld. Nawn ni rannu hwnna gyda chi hefyd. Mae jyst yn mynd trwy ddo gyd o'ch tudalennau. Perhaps mae yna rhai agoll, ond yw'r hyn o'r rhai o fi gallu ffindio. A wedyn mae yna rhai fan hyn sydd ddim yn defnyddio dim mwy. A mae'n probably werth cael hyn o lawr, oherwydd pan ti'n gallu gweld nhw, os mae rhywun yn edrych am mentoriaeth Merthyr, a maen nhw'n ffindio hyn, perhaps fydd nhw'n dilyn hwnna, a ddim y profil chi'n actually defnyddio. A mae jyst yn edrych ar os chi'n defnyddio hashnod, os mae'n actif, faint o dilynwyr chi'n cael, a mae'n mynd dros y gyd o'r Facebook, Instagram. Cyfrifon, ie. Oce, ie, diolch Fion, nawn ni rannu hwnna gyda chi, just fel mater o ddiddordeb, ond i cychwyn eich, chwadlwch chi wedyn yn unigol wneud eich audit eich hunain, ond fi'n credu hwnna'n falle yn man cychwyn da, a wedyn llwch chi drilo lawr i pwy amser i chi moyn wneud y post chi a pryd a chymod yw'r amser gorau i siarad gyda cynulleidfa penodol. Rhywun arall? Pwy oedd hwnna? Sori, fi oedd hwnna, jyst yn deud bod hwnna'n ddefnyddiol iawn, so hwnna'n yn handi ni gael folog, sicr. Da iawn, da iawn. Rhywbeth arall ynglyn â cyrraedd cynulleidfa. Ni wedi gwneud yr hashnodau a dim treiglio, cytuno. Sgynnech chi unrhyw tips ar sut i gael y Llywodraeth yn prif ariannwr i rannu a hoffi yn posts ni pan maen nhw'n gysylltiedig i'r ymgyrchoedd maen nhw yn gofyn wneud? Gret, cwestiwn da iawn. Ie, ni'n treul brwydro ar gyfer yr un peth. Bo chi'n defnyddio'r hashnodau iawn, bo chi'n dilyn y tôn a'r llais. Mae nhw moyn bo chi'n defnyddio. A wedyn ni bo chi yn rhowch eich hunain yn ei sefyllfa nhw, bod yn post byddech chi'n meddwl bydden nhw yn wneud nhw hunain. So bo chi ddim yn fod yn, fi'n gwybod byddech chi ddim yn fod yn argumentatif na dim i fel na, ond bo chi'n meddwl bod beth bydde'r post perffaith iddyn nhw i rhoi ar i cyfrif nhw hunain, a bo chi'n creu hwnna ar un chi, a bo chi'n tago nhw mewn, defnyddio'r hashtag iawn, fel bod nhw wedyn yn rhannu beth i chi'n neud achos bod nhw'n proud o beth i chi'n neud. Ond dilyn y basics, defnyddio hashtags, cael defnyddio os oes ydych chi'n sy'n ddwyieithog, fi'n credu bydde hwn yn bwysig achos bydde nhw falle'n anhebygol i rhannu post just yn y Gymraeg, just yn y Saesneg, cos bydde nhw ddim yn gwneud y dwywaith bydde nhw. So falle bydde nhw mwy debygol o wneud un short and sweet yn y ddau iaith Cymraeg yn gyntaf, a wedyn ni gewch chi retweet am hwnna, achos fi ddim yn credu, dyn nhw ddim yn mynd i retweet o 2 tweet ydyn nhw ar yr un peth. So fi'n credu bydde hwnna'n bendant yn yr un amser i ddefnyddio y ddau iaith mewn un post. Diolch. Heledd. Unrhyw tips ar dalu am hysbysebu? I ni wedi lansio gwefan papurebro.cymru ac felly yn dechrau'r broses, wedi dechrau'r broses o'i hyrwyddo fe ac eisiau cael pobl i fynd i ymweld â'r wefan a codi ymwybyddiaeth. Ni wedi talu i hysbysebu ar Facebook, i credu bod e'n bint y diwrnod, ac wedi gweld gwerth yn bersonol yn gwneud hynny, oherwydd wedi cael lot fwy o hoffterau o'r grŵp Facebook, a phobl fi ddim yn nabod nhw, fi ddim yn gwybod pwy nhw, fi ddim yn gwybod sut bydden ni wedi cyrraedd nhw fel arall. Os yna unrhyw tips, os yna unrhyw gyngor ar talu ynghylch hysbysebu?
Ie, mae'n gret bod chi wedi gwneud y penderfyniad o wneud hwnna. Lleith fi ond esbonio lot mwy o'r hwn, achos mae'n gwario lot o amser yn wneud e. Chymod, does dim angen gwario lot o arian a chi yn cyrraedd mwy o pobl. So mae'n gret bod ti wedi gweld yr effaith na. Ond fi ond mae ti allu di sôn ynglyn â boosto a hysbyseb. So mae'r ddoi opsiwn yn os e ffi. Ie, felly mae boosted post yn really hawdd i wneud. Mae'n dweud boost arno fe a ti'n gwneud y targedu, ond os ti'n mynd i Ads Manager a wneud yr ad ffordd na, ti'n gwneud y targedu'n llawer yn well. Ar Facebook, a hwn wedi on-platform ti'n gallu wneud e, ti'n gwneud targedu yn yr iaith Cymraeg. Felly mae Facebook yn y lle gorau i wneud ads oherwydd y ffaith yna. A ti'n gallu targedu pobl oedran, lleoliad, interests. Ti'n chi'n mynd yn really graniol yn pwy ti'n chi targedu a pwy ti'n chi gweld yr ad ti eisiau nhw. A rhan y gwariant hefyd, mae fe'n surprising yn dweud, mae'r ystod fel 74 pence a day neu rhywbeth yn Ie, hwnna di'r minimum. So os ti'n gallech chi drial e, just fel exercise i weld faint mwy o bobl ych chi'n cyrraedd. So, chymod, jyst am 5 diwrnod, bydde fe'n, chymod, 5 punt. Werth roed cyllideb tuag ato fe, bendant. Odych chi moyn i Fion ddangos yn gloi ar y sgrin lle mae hwnna? Y boosted posts, falle? Okay, na mynd i'r boosted gyntaf. Sorry, man. Araf. Os ti'n mynd i unrhyw post, mae'n dweud just fanna, boost post. Neu second syml. Hefo boosted post, unwaith ti boosto fe, ti ddim gallu newid ddim byd. Felly os mae yna link yn anghywir, treiglad yn anghywir, ti angen gwneud yn siŵr cyn ti'n gwneud boost yn fod, wel, ti'n gallu newid e wedyn. Ond hi creu audience, oedran, gender, location, interest, behaviours. Hi'n mynd yn really detailed. Mae yn granular yn dweud. Ydy. Ond gret bod e. A wedyn fan hyn, ti'n dweud faint ti eisiau gwario, a ti'n chi'n neud os fe mynd dros Facebook a Instagram o'r un lle. Ond ar Facebook a Instagram, oeddi yn dyblu y pris, neu oeddi yn spread dros y ddau? Just spread dros y ddau. O profiad i fi, mae'n danos am mwy ar Facebook na Instagram. Dwi'n siŵr pam, ond bydd yn lot o gwariad a Instagram yn cymparu a Facebook. A wedyn os ti'n mynd i... Oh, sorry, the question. Sorry, dwi'n torri ar draws lot heddiw, dwi'n ymddeheiro. Just yn fynd i ddeud bod o, dwi'n gweld o'n fwy effeithiol bod o'n mynd ar draws y ddau, yn bersonol pan dwi'n cael tag to adverts. Os dwi'n gweld o dwywaith mewn dau fan gwahanol, dwi'n fwy tebygol o dalu sylw. Dwi'n cael lot o pethau hans yn cael eu targetio, neu pethau horizons neu math yna beth yn cael eu targetio i fi. Mae rhaid oherwydd y diddordebau sydd gennau. A os dwi'n gweld o dwywaith, dwi yn sicr wedyn yn mynd i wylio yr fideo neu bynnag oedd o. So mae e werth cael yr ddau gyfrif wedi lincio a bod o'n cysylltu i'r hysbysebion fyny. Gret. Na i mynd i Ads Manager, felly fe hwn fan hyn. Hwn ti'n gallu bod yn bach mwy targeted hefo beth ti'n rhannu. A hefo boosted post, ti'n gallu gweld y post ar ei profile yn barod, ond hefo ad, ti ddim yn gallu gweld e. Mae'n just yn ad. Mae ddim yn mynd i audience arferol ti, mae'n mynd i audience gwahanol. Felly, mae'n werth gwybod. Felly, ti'n chi penderfynu traffic, engagement, ti beth bynnag chi eisiau, y main objective ti, os ti eisiau pobl mynd i'r wefan chi. Ond hefo hyn, ti'n comparu'r ddau, mae'n just bach mwy cymleth. Mae hwn yn really syml i wneud boosted post,
ond hefo ads manager, hwnna ffordd dwi'n neud e, ond mae'n bach mwy cymleth. Mae'n lot mwy i dysgu. Ond ti'n gallu mynd i iaith. Ti jyst angen amser yn wyt ti i gweld beth ti'n moyn neud. O, mae'n llaw i fyny, dwi'n meddwl. O'n i jyst eisiau gofyn, dwi wedi bod yn chwilio ers tro, a dwi'n meddwl bod fi'n gwybod yr ateb, ond oes yna unrhyw ffordd o amserlennu retweets a shares? Na, ti'n rhaid i wneud yn organically, ie, with the point. Okay. Bydde hwnna'n dda, bydde fe? Job i chi. Ffordd o invento fe. Cos yn aml iawn, dwi'n darllen lot mewn cyfnod byr ar Facebook a Twitter, a wedyn dwi'n switch off. Dwi'n eisiau retweetio nhw, ond dwi ddim eisiau llwyth o retweets mewn 5 munud. Dwi eisiau nhw spread out, so dwi'n gorfod just cofio wneud o dros baned, a dros ginio, a dros te. Wrth gwrs, ie, na bydde hwnna'n neud lot o synwyr yn bydde fe. OK, so dwi'n di methu'n byd. Dwi'n cael yr union y broblem am ti, Ruth. Ti'n ffeindio 5 munud i wneud y gwaith yna, a wedyn mae bob dim yn dod fyny'r un pryd. OK, ti'n moyn stopo rhannu ffi. Oes yna rhywbeth bach arall reit ar y diwedd? Tinos o fe llaw fyny. No, helo Tinos. Gallai jyst gofyn, ti'n mynd gyda ar Twitter, rydych chi'n siarad am ti fel boost o, fel ar Facebook, o Twitter, o ti, os o ti'n rhoi y full stop o flaen yr at, os o ti'n cyfeirio fe at rhywun neu beth bynnag, oedd e'n rhannu nid yn unig i pwy oedd yn dilyn ti, ond oedd e'n pwy wyt ti'n cyfeirio fe ato a pwy maen nhw'n dilyn hefyd. Oeddi hwnna dal yn bodoli neu oeddi strwythu'r Twitter wedi newid? Na, mae hwnna dal yn bodoli. Ie, na ti. Achos ambell waith, os ti jyst yn rhoi at, mae fe jyst yn mynd at y person na nhw. Os ti'n neud dot yr at, mae fe'n mynd at pawb o phob un yn dweud. Ie, a mae'n danos yn gwahanol ar profile ti. Ti, odi. Os ti'n... Felly, os ti jyst yn rhoi at hefyd ddim dot o flaen, mae'n jyst mynd i tweets a replies. Ond os mae'n dot o flaen mae'n mynd i tweets, felly mae'n ddangos yn gwahanol, felly mae'n werth. Na, ni jyst yn gofyn, achos mae'n werth cofio, os ambell waith, mae dyn ddim yn sylweddoli bod na, fel maen nhw'n gweud, yr peth yna ar goll, neu dim mae fe'n sylfaen gwahanol i gael yn dibynnu beth i ti'n rhoi mewn. Diolch. Croeso. Yr adrodd yna, ni ddim cweit wedi deall. Sorry. Os pam ti'n neud at post reit ar y ddechrau, os ti'n rhoi just yr at, mae'n mynd i replies, ond os ti'n rhoi dot back reit ar y start cyn yr at, mae ti dangos yn 2 lle gwahanol, mae'n dangos yn yr tweet section yn y profile ti, felly wneud hwnna, mae'n cael bach mwy reach. A hefyd, os ti'n hyrwyddo rhywbeth, mae fe'n mynd at dilynwyr y person wyt ti'n danfon ato hefyd yn ogystal â dilynwyr di. Neu os mae dim ond yr at na, dim ond conversation yw e bron o fod rhwng o ti a'r person ti wedi danfon ato. Mae fe jyst yn ffordd o codi ymwybyddiaeth yn wedi os ti'n moyn hyrwyddo rhywbeth bwysig at fwy o bobl. Ie, da iawn. OK, wel, yn cael bod ni wedi dod i'r diwedd nawr, so fel o'n i'n gweud, nawn ni rannu'r PowerPoint a'r audit bach, dim bach, nath Fion wneud hefyd, ond fi'n credu, os ych chi'n stuck gyda rhywbeth, neu os ych chi'n moyn gofyn unrhyw gwestiynau, nawn ni rannu cyswllt ni hefyd, allwch chi gysylltu gyda ni, fydd ddim yn broblem. Ond os na rhai o chi'n dod i Instagram fori? So fyddwn ni'n drilo lawr ar hwnna fori. Dydd Iau fe? Catherine, ti eisiau anfon e-bost allan yn cadarnhau yr amser ar gyfer y sesiwn yna? Mi nai.
Hefyd, jyst i atgoffa chi, os oes yna rhywun efo eisiau gofyn cwestiynau ynglyn â pethau fel yma, i gysylltu. A bod na canllawiau a fideos i helpu hefyd. Ond, ie, dwi'n fodlon mwy o bethau fideos sut i, ond yn amlwg dwi dal yn dysgu hefyd, so dyna pham dwi wedi dod i'r sesiwn heddiw i barhau ddysgu. Gret. OK, wel, neis gwerch i gyd. Diolch yn gymryd rhan, diolch am ymuno. A newn ni weld chi yn fuan. Hwyl fawr. Diolch. Diolch yn fawr. Diolch. Diolch, tra.